ненан мотт, нохчийн мотт, и безарх лаьцна аьлчи, сан хьекъалехь тахана вай Ӏаш долчу заманахь иза уггаре а халчех цхьа хаттар ду. ХӀунда аьлча, массарна а кхоччуш бовзуш бац и мотт. Цхьаволчунна и безаш хила а тарло, делахь и дӀабийца корматалла йоцуш нисло и дукха хьолахь. Сан дахарехь муха нисделла, со жима йолуш тхо цхьа хан хӀокху махкал арахьа яьккхина ду. Цул тӀаьхьа тхо хьан цӀа дирзичи, со кхоччуш оьрсийн мотт буьйцуш яра. Юха кхуза Нохчийчохь со школе а ягӀара, окху школе ягӀарца дуьххьара со тӀеӀоттаделла ку дара, кхин бераш ша дерриге а нохчийн мотт буьйцуш дара, юкъаметтера цхьаъ со оьрсийн мотт буьйцуш яра. ТӀаккха цаьрца йолу юкъаметтиг тоярхьама, и хӀуъа дина а сайна Ӏамо гӀиртина со. Делахь цунах гӀуллакх ца хилира, суна схьаьтара, со бахьана долуш оцу тхан классехь мел хилла долу берана кхоччуш оьрсийн мотт Ӏемирий те аьлла хеташ. ТӀаккха хенаш дӀайоьду, тӀаккха са жималла, хӀинца хьайниг хаьа суна, са жималла иза шайга а тӀемаш юкъахь дӀаяьлла ю. ХӀокхунна я мотт Ӏамо, я цхьа готтаре а кхачам болуш культура йовзийта, я гӀиллакх довзийта, гӀуллакх довзийта, оццунна Ӏалашо йолуш арадевлла дацара сан дай-наной, масала. Тхо ца далийта гӀерташ, меца ца хилийта гӀерташ, тӀеца ца хилийта гӀерташ, шийла ца хилийта гӀерташ. Иштта зама яра-кх иза, цхьа хан яра-кх иза. Иштта кхиъна йолчу оцу хьелашкахьа сан оьрсийн мотт готтаре а чӀагӀлуш боьдуш бара. Ткъа 2006-чу шарахь со ишкола яьккхина яьллачул тӀаьхьа цхьа цӀеххьана шах-шах нисделира-кх иза, оцу цхьа телевидение хилла, радио хилла, ишттарчу меттехь болх бийр бара-кх аьлла, оцу балхе безам кхолабелира. ТӀаккха 2005-гӀа шо долалуш, оцу 4-гӀа шера чаккхе яра иза, 2005-гӀа шо долалучу хенахь вай Грозный радиохьа цара цхьа конкурс йолийра-кх, шаьш белхалой оьцуш бу аьлла. Вай цхьа хазахетта яхара со цига. ДӀаяхана яьлча бухахьа, хӀетахь Гайтукаев Ахьмад карий, иза цу хенахь директор вара, Дала гечдойла цунна. Цо элира-кх, хьуна оьрсийн мотт оьшуш бац, элира, ахь дукха чӀогӀа дика нохчийн маттахь къамел до, хьуна хаа а хаьа, хьоьга и болх балур бу, хьо жимма Ӏемачхьана, хьан цхьа жимма цу хӀумане лаам хилчхьана аьлла. Оцу дуьххьара со балха хӀоьттичхьана дуьйна, ас мел Ӏанийна болу бӀаьргахи и дийцина вер вац, дукха йилла хир-кх со. Цхьа хӀума ас дӀаязъеш, Ахьмад, ой, ахь хӀун леладо лела, хьуна хӀара а ца хаьа, олуш, тӀаккха со охьайоьллуш. Юха а цхьа ас цхьа хӀума дӀаязъеш, юха а цо и дуьйцуш. Боккъала оцу нохчийн матте болу безам хӀокху сан коьрте, хӀокху сан даге боссийнарг и Гайтукаев Ахьмад ву. Цунна и мотт хаа а хаьара, цунна и беза а безара. Цо и суна мало йоцуш, кӀадо йоцуш, хьегӀа а хьоьгӀура. Цо хӀинца цхьа къамел ахь дечу хенахь, масала, лауро олий цхьаммо цхьа хӀума аьлча, цо минот йоккхур яцара, секунд йоккхур яцара, я хьан къамел хьоьга дӀа а дойтур дацара, лаурас. Нохчийн цӀе ма яцара хьан, олий цо. Иштта цхьа сих-сих, сих-сих оцу тӀе тидам бохуьйтура-кх цо. А хӀинца оккхул хенаш дӀайевлла, ас, масала, радиохьа 17 шарахь болх бина. Оцу 17 шарахьа оцу матте болу безамца цхьаьна цо сайн делла хьехарш лелийна ас. Со а ца мега хӀинца тахана сайна хьалха цхьаммо цхьаъ аьлча. Делахь а, буьйций ахь и нохчийн мотт аьлчи, ца буьйцу. Дукха хьолахь оьрсийн мотт буьйцу. Дуьххьара со оцу радиохьа цхьа передача еш къахьоьгуш яра, цул тӀаьхьа нохчийн меттан диджей оьшу аьлла дӀадолийра цхьа къамел. ХӀетахь Сайд-Селим вара, ГТР яра оцу хенахь, цул тӀаьхьа Грозный кхоллаелира, ГТР директор вара. Цо элира-кх, вайн нохчийн меттан диджей оьшу, и диджей Лаура хир ю аьлла. Со ю цу хенахь ветрянка а яьлла, цӀахь цомгуш Ӏуьллуш, къанъелча Ӏуьйранна и лазар кхетта. ТӀаккха со балха араяьлча, хӀинца юхкӀирнах хьан эфир ю элира. Ой, муха ю, ас шу дуьйцу, суна ма ца хаьа эфирехь мотт бийцам, хаза нехан санна мотт керчаш хила веза, и мотт бевзаш хила веза. ДӀадовла, дӀадовла, ас кӀирнах текст яздина. И яздина долу йоза ас эцу микрофон чу дӀадешарх сайн гӀалаташ царна. Иштта болх бан суна хуур дац аьлла, кхин цкъа а йилхи со цунах гӀуллакх ца хили, Ахьмад элира, хьуна хуур ду, хьоьга и болх балур бу, хьайга даьлла долу гӀалатах йоха а ца йохуш, кхин цкъа а хьажа, цунах гӀуллакх хир ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа дуьххьара сан нохчийн меттан эфир яра, хӀинца олуш тахана дукхахболчарна дезар дац иза, делахь дерг долуш ду аз. Цу хенахь мода яцара нохчийн мотт буьйцуш. Тахана мел чӀогӀа хьал хийцаделла хьуна аьлча, хьо цецъер ю-кх, хьо соьлла дуккха а жима ю, хьо цецъер ю-кх, хӀунда аьлча Вай кху махкахь оцу коьртехь мел волчу уггаре хьалха Рамзан Ахматовича болх беш хилар бахьана долуш, цо цунна оццул чӀогӀа тидам беш хилар бахьана долуш, уггар атталла хӀара нохчийн меттан шо аьлла, хӀара шо билгалдаккхар бахьана долуш, мел чӀогӀа хьалдаьлла оцу нохчийн меттан хьал. Мел лекхачу метте хӀоттош бу вай и тахана. Иза хазнех санна доккха хӀума ду. Делахь айса дуьйцуш долчу хабаре юхайогӀуш, суна кхин цкъа аьлла, дуьххьара со нохчийн меттан диджей хуьттучу хенахь, хӀетахь иштта СМС-каш йоуьйтура-кх оцу компьютер тӀе. Сайга яздина долу хӀуманаш суна цкъа а дицлур дац. Мел чӀогӀа хала хетара, и цхьа дагах чекхдолура, дуьххьара чӀогӀа хала а хийтира суна. Цул тӀаьхьа сан шолгӀа нохчийн меттан эфир йолучу хенахь, кӀирнах кхоъ хуьлура сан уьш, эццахь цхьа хьан яздинера, хӀинца суна дага ца бо, цхьаммо язйи-кх, хьайн кхоъ яздарх йоха ма йохалахь, ахь беш берг боккха болх бу хьуна аьлла. ТӀаккха бакъволу а дагадеа-кх суна, кхара хуу дийцахь, хӀара сан мотт ма бай хӀара, со хазнех санна хала кхаьчна хӀара мотт безаре, хӀара бовзаре, хӀара суна а Ӏемина хилча, хӀара хьанна Ӏемар бац аьлла, сан ойла кхоллаелира, цу тӀера дӀа ас нохчийн маттахь болх бан а болабелира. Дуккха а шерашкахь къа а хьийгира, суна боккъал бакъдолуш хаза а хетара, суна тахана мел хазахета сайн дуьхьал цхьа стаг кхетта, суна къемат цкъа а гина воцуш волу стаг соьга Дела дӀа а лаура, ма хаза буьйцура ахь и нохчийн мотт, ма хазахетара тхуна хьоьга ладугӀуш, и радио хьаллатича цу чохь хьан аз хезча, хах олий, са паргӀатдолура-кх шайн аьлча, суна тахана а дегӀе зуза догӀу суна сайга иштта оццул хаза дош аьлча. Ас и кхоччуш дика бийцина ца хила а тарло, масала, церан соьх самукъа ца даьлла хила а тарло, делахь оццул хаза дош аьлча, сан дог деши дӀадолу-кх. Суна хазахета-кх иза. ТӀаккха хӀинца вай тахана нохчийн мотт боху. Со радиора дӀаяьлла уже шо, ши шо хан хила там бу. ДӀаяларал совнаха ас оцу радиоца цхьаьна дуккха а шерашкахь туризмехь болх беш ю со, тӀаккха хьавеана волу туристан нохчийн мотт хьоьгӀийла а дац, де дикий, Ӏуьйра дикий Ӏамадо ас царна церан цхьа тур йолчу заманчохь. Ас буьйцуш болу мотт, ас беш болу болх сан хӀинца оьрсийн маттахь бу. ТӀаккха дукха хан йоццуш вай «Ирсе де» агентство ю кху махкахь, хазнех санна хаза той дӀа а хӀоттош. Массо а вай мехкан, вай къоман хаза Ӏадаташ, шира Ӏадаташ карла а дохуш, уьш леладарца цунах дог луш болх беш. ТӀаккха оцу агентстве Муртазова Элина бахьана а хӀоьттина, цара со балха эцар нисделли, тӀаккха муьлхха а той хуьлийла иза, цхьа зуда ялийна меттиг хуьлийла и, я концерт. И мероприятеш дӀаяхьа цара пурба а делла, цара Ӏама а еш, хӀинца юха а оцу нохчийн матте юха еана со, хазахетий аьлча, цуьнан барам бац. Хазнех санна чӀогӀа хазахета, хӀунда хета ас эр ду хьуна. Дукхахьолахь хьуна хьагуш долу сурт, ша болу вай мотт эбелла бу-кх. Ас ца боху цхьа кхин меттанаш хила ца деза а ма ца боху ас, я уьш вай юкъе ца далош, илла-билла шеран нохчийн мотт хӀораммо бийца беза а ца боху ас. ХӀунда аьлча суна сайна а ца хаьа, хӀинца ас дечу къамелехь цхьаъ-шиъ дош са юкъе долу-кх иза, хьуна ца луушехь а долу-кх и юкъе и дешнаш. ТӀаккха, делахь ахь буьйцуш болу мотт, и ша берриге а ца бийцахь, алсамо долу дешнаш ахь нохчийн маттахь далийча, и хаза хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха, масала, вай дахарехь уггаре а хаза долу де, уггаре а дика долу де а вай оьрсийн маттахь дичи, тӀаккха мичахь ю и культура вай ларъеш? Мичахь хуьлу вай оцу нохчийн матта сий деш? Мичахь хуьлу вай дайша, нанойша лелийна долу гӀиллакх карладоккхуш? И шен маттахь бен и хир дац аьлла хета суна. Вайшинна къамел долучу хенахь ахь хьан доьзалехь муха ду нохчийн меттан хьал элира. Суна мел чӀогӀа суна тахана хьуна хьалха, хӀокху нахана хьалха, аша ма юхара нахана дӀагойтур ма яй, эхь хетахь, вон ду сан сан доьзалехь хьал. ХӀунда ду хьуна, со массо а хенахь балхахь ю, нахана хьалха дуьйцуш там бацахь, сан чохь кхуьуш кхоъ доьзалхо ву, уьш наха кхиош бу. Ас санна оьрсийн мотт буьйцуш наха кхиош бу, уьш дукхахьолахь цара буьйцуш болу мотт, иза хӀинца цхьа суджик боху дош ду-кх юкъе даьлла. Ши мотт, оьрсийн маттаца делахь кхечуьнца, ши мотт эбеллачу меттехь, цунах уже, цунах цхьа мотт ца хуьлу, цунах эбеллачу шинаха суджик олуш нисделла. ТӀаккха оцу тӀе дӀадоьдуш ду аьлла хета суна хӀара хьал. Сан сайн доьзалехь иза хьал ду. Ас цунна дуьхьало хӀунда ца йо, сайна и Ӏемина хилча, цхьа хан яьлча сайн и безам кхоллабелла хилча, церан а кхоллур бу аьлла хета суна. Масала, хӀокху чохь йолчу Йоккхачу йоӀ хӀинца 13 шо кхаьчна цунна. Иза хьал дара, оьрсийн мотт буьйцар, иза бен ца хуушха, цхьа массо а хенахь тхан чохь лаьттина цхьа муха олу цунах, ца темаш хуьлура, нана а ма ца Ӏайша, шениг дӀа ца аьлча. ТӀаккха хан дӀайоьдучу, хӀинца масала, ас массо а хенахь олу-кх цаьрга, шуна хӀара ца хаахь, эхь суна дац, шуна ду уггаре хьалха, хӀунда аьлча ас буьйцуш болу мотт аша дӀа ца эцар, суна-м нийса ца хета олий. ТӀаккха цунна хӀинца Ӏемина. Цо бийца а буьйцу, цо, алхьамдулиллахӀ, со йоккха, шера а буьйцу. ТӀаккха тӀаьхьакхуьучара иза дийр ду аьлла хета суна, цунах масал эцна. Со хӀун ала гӀерта? Уггаре а коьртаниг, илла а билла а кхин мел долу хӀума Ӏаддитина, хӀара Ӏамабе бохург ду аьлла ца хета суна. Уггаре коьртаниг и безам кхоллар ду аьлла хета суна. Ахь и беза беза, ахь и хаа беза, и хьуна дозалла ду ахь аьлчи, нагахь санна оцу беро, хьуна дуьхьал волчу стага и хьекъал дӀалоций, цул деза вайна хӀумма а дац. ХӀинцачул 5, 6, 10 шо хьалха, ой, нохчийн мотт-м белла дӀаболуш бу, хӀара хир бац, леш болчу меттанашна юкъахь бу боху, нохчийн мотт боху къамелаш дукха дара-кх. Суна ца хета и дӀабер бу аьлла. ХӀунда аьлча жима волчу хенахь цхьа хӀуманна Ӏен хаалой, цхьана хӀуманах тиллалой, цхьа юха и мода боху дош доцург суна, кхин цунах тера дош дало ца хаьа, вай и дешнаш хьаоьцуш, и цхьа хӀума тӀеийзадарха, хан дӀайолу. Сайнаг дӀаяьлла, цхьа хан яра сан, суна а моьттара, хӀара хилча, хӀара со гуттаре а цхьа сийлахь хир ю, хӀара хилча, суна гуттаре а дика ду олий хетара. Делахь хьан хан дӀа мел ели, хьо хӀокху махкахь, кху нахана юкъахь Ӏаш мел ву, хьо боккъала а кийрахь нохчийн дог долуш нах гуш мел ву, и хьан безам лаахь, ца лаахь, хьуна эшахь, ца эшахь, ца оьшуш хир дац Дала мукъалахь. И кхоллало-кх иза, и безар бу, и оьшур бу, оцу нахе и дӀа а кхочур бу. Нагахь санна и ца кхаьччи, тӀаккха иза кхин хаттар ду. ТӀаккха вай кхузахь дог дуьйцур дац, вай яхь юьйцур яц, вай кхузахь хьекъал дуьйцур ду. Хьекъал ца тоьучу меттехь-м вайга цхьаьнгге хӀума далур дац, цигахь цхьа кхин корматаллаш йолуш нах оьшу. Ткъа ма-дарра дийцичи, окху кийрахь боккъала нохчийн дог долчу стагана и нохчийн мотт безар бу, Ӏемар бу. Цунах со хаза нехан санна тешна ю. Нохчийн мотт хӀинца кегийчаьрга дӀакховдо вай хӀун дан деза, я хӀун хьекъал царна дала деза? Хьаьнца бийца беза и нохчийн мотт хаа, и хаза бийца? Цунах гӀоьртина хӀума ду аьлла ца хета суна. Хьуна хаза беза иза, хьо кхетийта. Ткъа и хьуна бовзийта, ахь и мотт шарбан хьуна лууш нагахь санна хьо велахь, еша еза. Муьлхха а бен дӀа а яц ахь, муьлхха а болх хьаэцахь, муьлхха а ахь профессия эр ду-кх вай, ахь хьаэцахь, хьо цхьа хӀуманах Ӏама ма вези, хьо кхечуьнга хьаьжча Ӏемаш белхаш дукха бац кхин, ахь ешаре тера. Ткъа и литературный мотт, хӀинца хӀокху лахахь болчу наха буьйцуш болу мотт, и бу-кх вай лелош массара а, цхьа мел а шуьйрахь эр ду-кх вай. Ткъа и бовзийта вай оцу маттахь язйина йолу литература еша еза аьлла хета суна. ХӀинца дукхахболчара олу, хала дуй еша, ца леий, хаза ца хетий, ахь хьайна мегаш йолу, хьайна товш йолу ахь киншка кера оьций, хьуна кера богӀур бу-кх иза. Хьуна лаа богӀур бу, ца лаа богӀур бу. Масала, ас дуьххьара яьржаш йолу нохчийн маттахь киншка, иза «ЦӀеран арц» яра. ЧӀогӀа хаза а хеттера, цуьнан оцу юкъахь хилла йолу и сюжет дерг, цу юкъара дош дерг. Цул тӀаьхьа Айдамиров Абузар киншка яра иза, «Еха буьйсанаш». Цул тӀаьхьа кхин цхьаъ, кхин цхьаъ, кхин цхьаъ, иштта дӀагулъелира-кх уьш. Делахь сан массо а хенахь стоьл тӀехь лаьтташ цхьа киншка ю, цу тӀера дийцарш ас юха-юха а доьшу, иза «Наггахь сайн сагатделча» цӀе йолу киншка ю. Цу тӀера масех дийцар ас сайн дог-ойла муха ю хьаьжжина йоьшу. Сайн сагатделча цхьаъ йоьшу ас, сайн самукъадаккха луучу хенахь кхиниг йоьшу ас, тӀаккха цхьа хуьлий, хьо мича эккхар ца хууш, цхьа гуттар а холчу хӀоьттина, ва, везан Дела, кхидӀа хӀун лелора те аьлла хьуна, коьрте ойла ечу ас кхиниг йоьшу. Хьуна тахана уьш дагахь дӀайийца а хууш хир ю суна уьш. Цу юкъера цхьадолу дешнаш, цу юкъера цхьа оцу предложени хьийзамаш, делахь хьаэцна ас и киншка ешчий бен сан дог паргӀат ца долу. Цундела аша ешаре тера бен, аша иза схьаэца гӀортаре тера бен, и кера боьрзур бац и мотт. Хаза аьлчи ма, И нохчийн маттахь и хаза дош ала хууш ма дукха яздархой, ма дукха поэташ бу вай махкахь. Церан сий дан деза вай, церан ларам бан беза вай, вай и ца бичи, ван а веана кхечу къомах стага цуьнан сий а дийр дац, ларам бийр бац. Тахана хьуна оьрсийн, ингалс мотт хаар аьлла, цара хьох тамаш бан а там бу. Делахь хьо кхоччуш хьайн нохчийн мотт хьо хууш вуй, тӀаккха цара хьо лорар ву. Хьох цара тамаш бийр бац, хьан ларам бийр бу. И ду и коьртаниг. И уважение боху дош дуй вайн массарна а девзаш долу. И ларам бу вайн оьшург. Ткъа тахана ас жима хьалхо а цунах лаьцна элира суна хӀинца, хӀара къамел дерзош, даггара доггуха а баркалла ала лаьа, тахана хӀара мотт вайна биц ца болича, хӀара вайна хьегӀа а хьоьгӀича, хӀокху меттан сий деш, хӀара нохчийн меттан шо аьлла, хӀара дийна шо билгал а доккхуш, цу тӀехь къахьоьгуш болчу нахана, шайн коьртехь лаьтташ Рамзан Ахматович волуш, Дала сий дойла церан. Дала уггаре а хьалха хӀара нохчийн мотт, хӀара мохк, хӀара къам иштта цхьа сийсаз ца деш, паргӀатонехь, маршонехь вайна даха пурба дала а, вайна латтавойла веза воккхун Дела, Кадыров Рамзан а, хӀунда аьлча цо бина болх бу вай тахана шаберге а дӀакхоьхьуш берг. Цо вайна елла паргӀато, цо вайна белла дукхахьолахь окху нохчийн матте болу безам а, и нохчийн мотт леш болчу оцу меттанашна юккъера хьабаьккхинарг и ву аьлла хета суна. Дала цуьнан хан яхйойла, Дела реза цунна а хуьлда, ткъа вайна оцу везачу Дала хьекъал, могушалла а, доьналла а, яхь а лойла, и нохчийн мотт беза, бийца, цу тӀехь къахьега. Дала тӀаьхье беркате йойла вай.